Awe Taekwondo Team Aruba a representa Aruba na Kòrsou. Nos tin muchanan di Chaco Taekwondo Academie, nos tin muchanan di Bella Taekwondo Stichting y si. Esaki ta un team di Taekwondo Aruba a bin Kòrsou, kon a bai ku bos ta, bos a bari den premio? Si, semper e ta un reto pa nos pa bringa kontra Kòrsou, pasobra Kòrsou semper ta bon prepará. Surinam ta un pais ku bo no por konfia Surinam, pasobra nan tin kono den nan bou nan brasa skondí ku nan ta saka nan arma sekreto. I pasei e promé pelea kontra Aruba ku Surinam, nan a start op e muchanan asina i despues kontra Kòrsou nan a pone por ehempel e muchanan ku ta nobo awor ki den teken sinku ta Tamara Erasmo ku ta muchu mei, bo tin Rishon Nicholson tambe ta nobo, nan ta nan promé teken sinku, pasobra e otronan ta birando grandi, dus nan ta sali bai den kadet. Dus awe awe nos a tin un kadet di dos en bes di sinku. Bo kon pensa ta kono ku Kòrsou a pidi ultimamente, anto ora bo ta wak ken por bai ken no por bai, anto ora bo ta forma un teken sinku di dos. Kiko e resultado ku ta bisa bosnan ku ta pusha ku alma i kuerpo pa e muchanan hasi deporte aki? Bon, bo ta wak e fruto den termino largo, no? Nan ta kuminsá for chikito den individual, despues nan ta bai den teken sinku individual, dus anan mes ta mira e desaroyo di nan kresiendo den taekwondo. Taekwondo ta krese mundialmente i kada bia tin kambio den regla, awor ki mes tin regla nobo ku ta wòrdu aplementá atrobe i pa bèst di bèst ta bai tin regla nobo, nos ta bai ehekutá e regla nobo den bèst di bèst. Ya, i na Aruba bosnan ta sinti ku e interes ta ei si ke hóbennan kon bosnan ta drentando e muchanan? Bo sa e mundu ta kambia hopi ku teknologia ku tin awendia ku hopi mucha ta preferá di bai hunga ku nan iPhone òf iPad en bes di bai tras di un taekwondo asina i kada bia e deporte ta birando karo mundialmente. Mi ta kere tur otro deporte tambe pasobra taekwondo tambe ta birando karo pasobra inschrijf geld so pa un kampionato internashonal ta doshen dòler i esei pa nos ta hopi. Kiko bo spera di e dia diesinku di novèmber? Bon, diesinku di novèmber nos tin ocho pais ku ta bini pa Best of Best i Joshua Wever ku ta e trainer coach di Taekwondo Team Aruba e ta preparando su 35 mucha ku a wòrdu selektá pa representá Aruba kontra e paisnan internashonal i nos tin sorpresa pa e dia ei pero esei nos a laga pa e dia ei pero Gran Master Henk Meij eks kampeon mundial ta bai ta presente den Best of the Best i tambe nos tin otro ehekutivonan ku ta bai ta presente den Best of the Best nos tin miembro di patu tambe ta bai ta den Best of the Best.